Halo semua, kembali lagi di channel Kang Gadget. Kayaknya di channel ini belum pernah ngebahas mechanical keyboard ya. Dan kebetulan gue dipinjemin keyboard mechanical Rexus dari salah satu seller yang pemiliknya adalah teman gue, yaitu Sal Gaming Store. Terima kasih ya. Dan kalau misalnya kalian mau beli, silahkan cek tokonya dan linknya ada di kolom deskripsi. Dan ini adalah Rexus Legionary MX 5.2, sebuah keyboard mechanical harga terjangkau. Cuma sekitar 300 ribuan aja, dan kira-kira apa aja yang bisa ditawarkan dari keyboard ini? Langsung aja kita masuk ke reviewnya. Seperti biasa, jangan lupa untuk klik subscribe dan nyalakan notifikasinya, dan share ke seluruh teman-teman kalian kalau Kang Gadget bikin video baru. Gue lumayan suka sama dusnya karena ada pegangannya. Meski cuma sepele, tapi ini cukup membantu untuk mengangkat barangnya. Dan pas dibuka, kita disambut keyboardnya yang dilindungi oleh foam. Dan kitab-kitab sakti, ada 4 switch cadangan, keycaps, dan switch puller. Dan kita cuma dapat itu aja. Kebagian desain, keyboard ini tuh menggunakan layout TKL atau 10 keyless. Yang mana kalau dari full size itu cuma nggak ada numpadnya aja, jadi nggak bakal terlalu kagok kalau berganti dari full size ke keyboard ini. Dan juga untuk ukuran keycaps ini bersifat universal, yang artinya banyak custom keycaps yang ukurannya sama dan nggak perlu beli keycaps dengan ukuran tertentu. Dan warnanya juga cukup banyak ya, yang gue pegang ini tuh warnanya snowy black. Ada juga pilihan lain kayak ocean blue, smoky blue, dan strato black. Untuk keycapsnya sendiri itu berbahan ABS dan termasuk standar aja, dan fontnya juga udah tembus cahaya, jadi RGB-RGB-annya bisa kelihatan. Tapi sangat disayangkan untuk quality checknya nih, karena unit yang gue pegang ini pada keycapsnya huruf Y-nya itu jadi X, dan jadinya ada 2 huruf X. Semoga kedepannya bisa dicek lagi ya. Bagi gue sih sebenarnya ini nggak masalah, toh pada akhirnya juga akan diganti keycapsnya. Tapi mungkin untuk pengguna awam akan bermasalah kali ya ketika menghadapi masalah yang seperti ini. Lanjut, untuk case-nya, keyboard ini menggunakan style floating case. Dan menurut gue cukup solid karena beratnya juga mantap. Terus juga ada lampu indikator di atas tombol arrow untuk caps lock, Windows lock, dan scroll lock. Di sini ada logo Rexus dan juga ada kabel braided yang tidak detachable, tapi sudah braided. Ya udah bagus lah. Di bagian bawah ini cukup rame ya. Ada logonya, ada pattern-pattern begini, ada 2 kickstand, ada 2 rubber feet. Ini cukup bagus ya, tapi untuk kickstand-nya ini bukan karet ya, melainkan plastik, jadi masih sedikit licin. Untuk switch-nya sendiri ini gue dapat yang warna biru. Selain biru juga ada pilihan lain seperti red dan brown. Sebelumnya gue pakai yang brown dan kali ini kita coba typing test pakai switch blue ini. Untuk feel ngetiknya, gue jelasin dengan bahasa awam aja ya, karena gue juga masih awal banget gitu, masih awam juga. Nah, switch ini tuh cukup berisik, ya karena memang tipikal biru emang gitu sih. Tapi untuk feel ngetiknya ini lumayan enak, dan mungkin akan kurang cocok kalau dipakai saat meeting atau sedang belajar online. Karena suaranya ini cukup besar sehingga bisa masuk ke mic. Saran gue sih coba ambil yang red atau brown ya, agar suaranya itu nggak segede yang blue. Dan switchnya ini bisa dicopot ya, dan bisa diganti dengan model OTMU socket 3 pin.
jadi sedikit terbatas, tapi it's okay karena sudah bisa berganti switch-nya daripada yang solder. Nah, selain itu, keyboard ini juga banyak shortcut yang bisa kalian coba. Untuk melihat daftar shortcut-nya, kalian bisa lihat di kertas-kertas ini ya. Walaupun lampunya sudah RGB-RGB-an, tapi sayangnya nih nggak bisa diganti karena lampunya ini tuh fix untuk setiap row-nya. Jadi setiap satu warna itu untuk setiap satu row. Untuk mode lampunya juga banyak, kalian tinggal akses aja dengan klik FN plus Insert. Keyboard ini mempunyai harga yang cukup terjangkau, yaitu sekitar 300 ribuan aja. Untuk link pembeliannya udah gua taruh di kolom deskripsi ya, silahkan dicek. Masuk ke kesimpulan, untuk sebuah keyboard dengan harga terjangkau, Rexus MX 5.2 ini menawarkan beberapa hal yang menarik, seperti bahan kokoh, keycap sewarna-warni, switch bisa diganti, kabel braided, dan juga desain yang simple. Dan keyboard ini sangat cocok buat kalian yang baru pertama kali terjun ke dunia mechanical keyboard, karena fitur yang ditawarkan sudah lebih dari cukup. Untuk kekurangannya menurut gua nggak bakal jadi deal breaker buat pemula, karena memang tidak berpengaruh banyak, kecuali yang keycaps tadi ya, yang huruf Y jadi X itu. Itulah review keyboard Rexus Legionnaire MX 5.2. Gimana pendapat kalian? Silahkan tulis komentar kalian di kolom komentar. Dan terima kasih sekali lagi buat Sal Gaming Store atas kiriman barangnya. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini, dan share ke teman-teman kalian yang pengen beli keyboard mechanical. Dan gue yang pamit, bye!